Will Semedo na Black and White Podcast, diretamenti di Portugal. Pode ka ser di mi nunka ma Ya, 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 ya. Sa na bolsu dexa-m Ta ba mi ku bolsu leba Ya, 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 ya. Ya, minis da Merka gosta del. Abo kel músika la propi nu ta bibe-l na kaminhu ultra. Mundu di músika ten monti kuza, ten monti sénas, ten monti, é monti kuza. Alvês argen, bu ta atxa argen sin ki ta da-u forsa. Kanpion sabi dimás, undi tudu argen gosta del. Stive lá monti bes, N stive lá. Ya, ya, por akazu Piku, Piku várias pesoas, epá, monti argen konxe Piku. Ya, Piku é sabi ba kaxuera, ba kume Ba mindju. kaxuera, ba kume mindju. Ya, mangi, Fladu tudu. ma argen di praia propi ta bai so kes épuka la. Ah, mutu boa tardi, mutu boa tardi, minis na kaza. Seja benvindu a Black and White Podcast, undi ki stórias extraordinárius ta enkontra pa inspira i ilumina. Oji li na stúdiu nu tene special guest, special guest, nos podcast kada bês más abensuadu, non só ku pesoas lokal, pesoas ki sa ta ben di fóra. I oji nu tene Willy Semedo. Tudu kóverdianu konxe Willy Semedo. Tudu kóverdianu konxe Willy Semedo. N ten un mix di DJ Naná na nha karu. Willy Semedo, bu son ta ben la txeu, sta ripitidu la txeu. N ta obi-u txeu na kel mix. Mó ki sa xinti oji, nha manu? Sali. Poi mic pertu boka, poi mic pertu boka. Sali, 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 so na kati kati manenti dentu di Merka. Ya, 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 ya. Oji manxi txuba mas tempu sa sa badona. Mo ki sa pasa li na Merka, sa tudu trankilu? Sa fixi, por akazu sa kanpion, sa na studu, sa bera di kuza ki mas n'gosta, un dos kuzas ki mas n'gosta na vida ne. Ki é musika, right? Ki é musika, nton sa kontenti. Ya, ya, ya. Djuntu ku amigus tanbe ki dja n'dura n'kodjaba. Ya, ya, ya. So, uh, e sima nu sa ta flaba, lisensia mundu é pikinoti, uh, família. Uh, Will Semedo uh, e mora muntu tempu na mesmu zona ki mi, la na Monte Vermelho. Uh, Yeah. Gosta di ki nu sa ta papia, konxe mesmu pessoas ki mi konxe, mas só ki mi, uh, mesmu a puto, right? Uh, nu quero. Yeah, yeah, por acaso, quando ki sai di la, N ka ta lembra di bo propi, por acaso. Yeah, yeah. Lembra di bo. Modi Mas também a gente tem mais idade que eu. Yeah, yeah, nu ka, nu ka, nu ka Yeah, yeah. kolega. Yeah, yeah. Nu ka kolega. So, modi ki kel show foi ki bu nhos faze primeru show la na Tambu? Kampion, N kurti, N kurti eh, públikus, eh, manera ki vibra ku mi, N kurti txeu, dimas. Também eu tinha txeu tempu N ka vinha Merka. Yeah. Dja tinha, N binha Merka acho 2019 ou 2020. E show foi top. E lança alguns músicas ki pessoas di Merka ka tive oportunidade di, Di di, obi. di sisti show. Não, obi es obi, né? Yeah. Mas es que ta canta, es que ta ta sta ses frente, né? Depois de que as de que as músicas que lança. Então, es viva ku mi fixe, N curti dimas. Yeah, yeah, yeah. E Will Semedo sempre uh, bu ta houve um tempo que deu um bom parado, não? Sem um sistema parado, pamodi ki houve txeu Yeah. tempo parado. Depois de pandemia acontece muitas coisas que música às vezes nem sempre bu ka ta pode eh, foca sempre na música, também tem vida pessoal, né? Yeah. E depois que vem aquela pandemia também dá txeu atraso nas cenas de música, né? Uhum. A mim continua a fazer sempre, né? Mas eh, é dá txeu atraso e acontece muitas coisas também que, pronto, eu sei. Yeah, até porque abo além de canta, bu ta produzi, right? Yeah, exatamente. Por acaso produzi, pandemia que paramos, continua nele sempre. Mas em termos de grava, às vezes, grava também podia gravar, mas às vezes você fica sem aquele feeling, né? Tempo parado, pff, eu sei, mano. Uh, produzi, tive sempre a produzir, né? Tá fazendo os trabalhos, tá fazendo as cenas de música, né? Mas em termos de fazer show, eh, para, né? Para, yeah. Aliás, tudo que eu para, é que sou, Tudo que eu para, é. é que sou na Europa, é que sou na Portugal. Exatamente, Yeah. exatamente. Yeah. Ah, aquela pergunta ali sabendo minha curiosidade, mano. Uh, não te repara, mas muito de nós de Portugal e nós artistas lá na Portugal, nós sabe, além de cantar, nós está produzir. Yeah. Você consegue falar o porquê? Mano, nunca te consigo flow assim, mais ou menos, se calhar. Pô, a mim, mora que tá flow. A mim, por acaso, sempre gostava de música, né? Sempre gostava de música. Desde puto, sempre gostava de música. E então sempre tive aquele curiosidade, sempre tive aquele atrevimento mesmo. Sempre Yeah. tive aquele atrevimento e vontade de aprender, sabe? Mora que música Yeah. tá funciona, mora que tá fazendo. Então, é sempre não está atrás alguém que sabe, que sabe sempre. Então, tinha que te aprender alguma coisa. Deve entender, deve Yeah. entender. Deve entender perfeitamente o que você Yeah. fala. Yeah. Como é que as coisas ali tudo é paixão. Então, Yeah, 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 yeah. E é paixão muito corre atrás dele, assim, a mim também anda corre atrás de música por teu tempo. Yeah, yeah. Gosto de sapor de casteiro, mas me encanta por teu tempo. Que esse tempo que está no monte, tipo, já está, já está envolvido com música ou não? Ya, por acaso estava junto com uns amigos de meu, até um primo de meu, infelizmente hoje que está no nosso mundo, né? Yeah, que é DB1. Também estava junto com elas também, Johnny, está morando na mesma zona. Aliás, vou saber. Yeah, claro. Yeah. Então, nós estava junto lá, sempre nós estava nas cenas de música lá na Monte. Pô, um rapaz que cantava na, tinha bares de, onde que o rapaz tocava, tio. Então, nós estava sempre lá. Não se estressa. Poxa, o mundo é pequenote mesmo a sério, mano. Yeah. Porque os rapazes não gostam de Yeah. Zona muito, mano, come on. Zona muito 100%. Aquele rua de casa, aquele rua de casa, pegaram com a Frank. Yeah. Que Edson falou, mas estava naquele rua, aquele primeiro casa, em minha casa. Yeah. Minha primeira casa, frente de loja Por Maria. acaso nunca te lembro, eu olhava. Yeah, frente de loja Maria. Então, paixão para música foi assim que surge, junto com aqueles rapazes lá. Sempre, sempre, pronto, sempre, como que falou, sempre gostava de música, demais. Mas, eu sei, lá que eu vi de nós, é que assim, gosta ali, gosta ali, qualquer alguém tá, tem chance, tem oportunidade, se calhar, de cantar. Alguns, se calhar, que esse que está mais próximo, né? Mas, um vez era mais difícil de conseguir fazer música, de gravar música, era mais difícil. Era mais difícil, Hoje em dia, a música gosta ali. É computador, qualquer, microfone. Yeah, é computador, microfone, qualquer alguém está fazendo. Mas a mim, por exemplo, na minha tempo, quando estava lá na, quando estava na Cabo Verde, na praia, nunca tinha chance. Nunca tinha chance, não, se calhar nunca encontra chance. Né? Yeah. Mas depois que vem para Portugal, que interage mais com pessoas que estão mais dentro de música, né? Yeah. Já eu sei, mano. So, bo, a bota ba visitava lá muito, mas bo na bo, bo origem mesmo, onde que bo Minhas pais é lá de Picos. Oh, queria lá na Pico. Minhas pais é de Picos, Picos cheio de mundo. Yeah. Pico é zona mesmo popular, mano. Pico popular e campeão, sabe demais. Onde tudo alguém gosta dele. Yeah. Estive lá muito vezes. Estive lá. Yeah, por acaso, Pico, várias pessoas que. Epá, muito alguém conhece Pico. Yeah. Pico, sabe? Vá cachoeira, vá comer Vá milho. cachoeira, vá comer milho. Yeah. Mangue, Claro, tudo. alguém de praia própria também, só que essa época, né? Se quiser, época lá, não te lembra. Entendi lá próprio. Entendi lá. Nesse momento ali próprio, gosto ali. Yeah. Yeah. So, houve aquela transição para Portugal. Yeah. Por acaso, quando que vem a Portugal, nós é três irmãos. Nós é três irmãos. Aliás, meu com irmão, não tem mais um irmão, né? Não veio para Portugal. E depois, lá em Portugal, epá, bata com as pessoas que estão dentro de música. Também meio com um bocadinho curioso, está sempre na net, pesquisa. Yeah. E as cenas, e depois meio com aquele mock in the flow, com aquele vontade de canta, de concheiro na música. Eu estava sempre talagando para ali, para lá, junto com alguém, junto com maltas que não conche. Depois bata com o rapaz, por exemplo, que não começa junto na música, como o Gêmeo, por exemplo, Michael Monteiro e várias pessoas, tipo Tony Fica. Tony Fica já começa mais primeiro que mim, né? Yeah. Mora aqui também, rapaz, começa mais primeiro. Mas depois, meu Gêmeo já praticamente não começa mais ou menos. Na mesma época. Yeah. E depois, um amigo, acho que conheci ele através de Michael, próprio Michael, se calhar conheci primeiro. Michael estive ali. Michael Monteiro, yeah. É aquele que você falou, right? Aquele, yeah. Yeah, é grande no tropa, podcast. é Ele é beatmaker, ele tá cantando também. Yeah. Yeah, por acaso você tá seguindo na Instagram. Yeah, grande brother. Yeah. E mo que nós te lembra que lá na Portugal, se mo pode pedir tudo que as artistas lá, mo de que união entre nós artistas lá na Portugal. Mano, mo que tá falando. Minha brother tudo alguém. Nunca sei se é minha brother, se é vocês brother. Mo que tá falando. Minha brother de tudo isso. Nós é tudo, pronto, nós é brother, nós tudo, né? Yeah. Bom, sei se é minha brother, mas minhas brother da China, minhas brother, minha brother tudo alguém. Yeah. Mas lá acho que tudo alguém é amigo nas cenas de música, por acaso. Esta flama, Portugal é um país, por exemplo, de música mais unido, né? Bom, cá sabe, minha parte para mim é tranquilo. Kiro, não sou eu com grande moral. Não sei tem perguntar uma coisa. Você lembra o primeiro som que canta? Primeiro som que ever entra no estúdio que você canta? Credo, mano, tem muito, mano, se me mostrou música e tchau demais. Mas aquele primeiro gol que você lembra, a mim te lembra se foi o primeiro música que canta. Você lembra aquele primeiro som? Primeira música que canta, acho que um amigo de meu que põe canta, mano. É um funaná, mas aí nunca se tá, mo que tá flow, nunca gravou. É música que tá tocava na bars, tchau, bars, onde tá pessoas tá tocar, por exemplo, tá tocava tchau na Portugal. Não te lembra, era DJ Michel, que estava na França, mas agora por acaso tá vive na Suíça. Mas sempre ta mandaba uns beats, por exemplo. Ta mandaba uns beats sempre, ta gravaba. Tinha uns música também que gravava. Uns beats de net, né? Mas já dura, já, mano. Nunca te nem lembra, mas a minha gosto para mim flow nome, nunca te lembra, mano. Mas o veterano, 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 veterano. Eu estilo galo. Yeah, mano, já dura tá cati cati com música, mano. Já dura tá cati cati com música. Mas para mim um flow, por exemplo, quando que começa bem lança música mesmo, quem começa, por exemplo, trabalha música mesmo. Mas a sério. Mas sempre leva a sério. Mas um vez que tá não tá preocupado mais com cantava. Pô, também sabe puto ainda, você entende? Nem que tá pensar, por exemplo, um Willy, por exemplo, yeah, só tá fazendo música para bater, aquela gamboa, o quê? Yeah, ninguém tá pensava nem naquilo, mano. Tá, tá, sempre, minhas tropas também, se me falou, tá mandando beat, ah, tá, toca. Mas que tá fazendo mi beat naquele mar ainda nunca tá tocava piano, nunca tá fazendo cenas. Tá mandando mi beat menos que 2 horas, já me fazia reboliço nele mesmo, com essa direita, já manda ele. Ba, yeah, bata pratica, bata pratica. So, abonton além de, abonton já já toca na aqueles lugares, restaurante, bar. Yeah, sempre, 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 sempre. Sa puto, ainda estudava, não te lembra? Então, tocava tio na cafés, por exemplo. Yeah, então tocava tio. Anhos é músico mesmo, sério, ah? Yeah, depois tive que fazer um som, te lembra? E ainda nem que fazia ele mesmo, né? Nunca gravava. Então tocava na café. Então, não te lembra? Música Isa Preta. Então, ainda tocava aquela música, então, rapaz da toca, por exemplo, ainda cantava, né? Então, depois fica único também, pô, pessoas ficam até curte, que o turcão também, Isa Preta, e as pessoas ficam até curte. Deixa sair, deixa sair. Yeah, depois o único bem, pessoas estão falando, ei, é Isa Preta, a minha Isa Preta, a minha William. Música. A minha William, yeah. Pessoas ficam até falando, ei, é Isa Preta, yeah, fica até comendo, a minha pai aquele. Yeah, Mike. Não, tem que estar grave Isa Preta. Depois, e Mike, eu mandei um beat, aquele beat que não canta Isa Preta, né? Eu mandei ele, um bata, riba dele. Lagante, lagante, tiquira. Esta anta gravou ele, que me lançou em 2003 e aquela música por acaso tinha pessoas com ele, não te acredita bem. É, parece familiar. Yeah, é um funaná que saiu em 2003, muito, não te acredita, mano, muito, mas aquela música era muito alguém com ele, mano. Para mim é música que toca teu mesmo, muito que vai sempre. Nas shows, por exemplo, alguém sempre está pedindo ele, muito que vai. Oh, ok. Yeah, até ainda. E, Já tem cantando. Yeah, aquela música em 2003 que lançava ele. Até ainda me toca na Lyon, na França, há uns 12, aliás, uma semana atrás. Não, aquela outra semana antes de que ele que passa. Né? Então, aquela na Lyon, ainda pessoas estão pedindo aquela música. Yeah. Dá um refrão dela. Yeah. Isa Preta, botem tá chora, botem maluco, botem tá já, oh Isa Preta. Ah, ok. Yeah, aquela música ele toca tchau, mano. Por acaso, mano, onde que vai, onde que vai? Mesmo ali, yeah, sempre, desde a primeira vez que vim à América, sempre. E pessoas estão pedindo, às vezes, na França, na Cabo Verde. Yeah. Falando na França, Cabo Verde, falando na tudo que lá, vou falar, vou lumia Gamboa. Não de um canto palco que eu pisa, aquele que marcou mais show. Ah, minha Maria, mano, já toca muito em palco, mano. Já toca. Não só põe voz, mas às vezes para trás, na teclado, naqueles lá tudo. Não, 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 por acaso, na canto. Na canto, right? Yeah, mano, já toca muito em palco. Ali na América, já toca muito em palco. Na América. Yeah. Porque ele é segunda vez ou primeiro? Ou... Não, América, já, por acaso, é bem ali várias vezes, já toca ali, tchau. Mano, já toca na França, Luxemburgo, Suíça, Cabo Europa Verde. geral. Europa. Europa Yeah, já geral. toca tchau, na Cabo Verde, já toca tchau, mano. Por acaso. Gamboa. Yeah, Gamboa, por acaso, já veio duas vezes, acho, já veio beijo com o sol um vez. Yeah. Tem um palco que mais marcou? Gamboa, que ele era meu sonho, tocava nele, ganha puto mesmo. Yeah. Você lembra, você lembra lá na Gamboa, acho palco, tô já show. Yeah, meu Maria. Mó que te sentiu, mó que te sentiu. Um dia anda lá. Não tem que estar só um dia, minha era meu sonho. Que ele era uma coisa que, enfim, era meu sonho, é meu sonho. Dez meninos sempre tá falando, um dia não canta. Um dia não tá sube aquele cola. Mas Willy, você mas foi aquele escolhido, ah? Para mano, te acredita, mas tem muitos jovens que já saqueram, já saqueram todo o show de Gamboa, Yeah. que já sonha para estar lá também, you know? Yeah, aquilo. Yeah, mano, tá, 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 mo que tá flow. Mano, é un kuza ki kuandu ki N bai la primeru bes, ami dja N sta na kamarin xintadu, N fla, no, é ka pusível, mo ki é pusível? Liga-m bo. Ya, i na kes maré ki N traba un álbun di meu ki ta fla Di Korpu i Alma. Nton kel álbun tokaba txeu, i kel múzika sa ta tokaba txeu na Kau Verdi. Ya, kuandu ki N bai la, N fla grasas a Dios, Dios ta torna traze-m li. Ya, ma é un kuza ki, enfin, ó ki mo ku ta mo ki N ta fla-u, mano, ó ki bu sa ta odja milharis di algen bu frenti ka sima ó ku sa ta toka na un diskoteka. Ya, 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 ya. Ki mar di Ó ki bu odja algen bu frenti ta labanta mo, kanta djuntu ku bo un trabadju ki bo ki faze. Abo na Kau Verdi kel palku más grandi ki ten pa pisa é Gamboa, right? I think. Epá, Gamboa, tanbe festival di Areia Grandi tanbe é grandi. Ok. Ya, festival di Picos tanbe é grandi, Picos Senhor do Mundo, tanbe festival di la na Tarrafal. Ya, é só, é só festas grandi, é só, é só, é só palco grandi. E monti des djo, djo, Ya, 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 ya. Por acaso. Ya, ya, ya. So bu ta fala, djon bu ta fla di Maiken, djon bu ta fla di X produtores, produtores ki yo trabadja ku el é kantu, é kenha? Ya, dja N toka ku várius pesoas. Dja N trabadja ku Maiken Monteiro, dja N trabadja ku Gilson, dja N trabadja ku Ligémio. Epá, dja N trabadja ku munti, ku munti produtores. Dja N trabadja ku Cap Zona Music, Golden Music. Dja N trabadja ku munti produtores, mano. Munti produtores. Yeah. Yeah, yeah. Em, ter, em termos, em termos de featuring. David Tavares também, nu, nu tene uns, uns kuza na forno fudido. Passei, passei. Yeah. N sempre perguntava, oh, se sabe Yeah, kuza yeah, passei. yeah. Por acaso, acho que nu tene uns três trabalhos. Nu tene cenas, nu tene cenas, pô, se só na trabalha em álbum também, se, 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 Yeah. se riba dele próprio. Aquele que mais põe um, Yeah. um para mais para ali. So, so kal ki é prosesu na, i pa bu trabadja un álbum? Modi ki bu ta toma un inisiativa? Ki Will, N ten ki ta ben faze un álbum, ó ki, i, i fla-m prosesu di grava-l konstantimenti. Mano, e te leva txeu trabadju, eu sabe. A música, pronto, bu ta faze-l, né? Mas a música te leva txeu trabadju e ten gastos, né? Yeah. E ten despesas, eu sabe. E bu ten ki sta preparadu. Yeah. Se bu ka sta preparadu, alvês bu ta para, né? Yeah. Por isso ki alvês, pronto, mi N ta fla na nha pontu di vista, por isso ki alvês N ta dimora ki lansa, se calhar. Yeah. N ta faze nhas trabadju tanbe, né? Mas trabadju senpri é o ki ta faze, alvês ta meste más, más algen envolvidu nel pa, pa sai un bon Un bon, un bon produto Yeah, un final. bon produson, un bon cenas profissional. Yeah. Yeah, yeah, yeah. E, e abo sima un artista exemplo ki ta trabadja kuzas na next level. Ka sime, nhos é kes artista ki sta na kel patamar mesmo ki nhos ta invisti. Nhos ta invisti. Na kel momentu di invisti, bu ta fazel sen medu pamodi bu se ma ten ritornu o modi ki bu ta fazel? Bu ta Mano, a minha ten música ritornu pa senpri? flow, N ka ta fazel nem pa N ben tra dipôs ou ke. Aham, tudu N love. ta fazel el pamodi N gosta del. Ok. E N ta fazel el pamodi senpri ki N faze, alvês, senpri, bu sabe, senpri ta ten krítika, ta, ta fla-u algen, ah, kel-li bu devia fazeba asin, asin i más akilu. Mesmu ki alvês ka ten, mas senpri ten algen, alvês ki ta da-u un, un ke pa baxu. Pur isu ki senpri N ta faze-l, N ta tenta faze-l pa ser, pa ser midjór. I non pa, pa, pa algen, mas primeramenti pa mi, né? Yeah. Pa xinti ben, pa kel algen ka ben fla-m más, você entende? Kin Más sabe? pertu di perfeison, más pertu di Yeah, perfeison. exatamente. Nton, mo ki N ta fla-u, nen N ka ta faze-l, pur izenplu, pa N ben tra-l. N ta faze-l pa algen odja-l, pa algen ka txiga na mi más pa fla-m, yo, bu meste muda kel-li. Ô nton, pa el txiga na mi más, si el txiga na mi, pa el fla-m si, ya, man, gósi li bu faze kel, bu faze kel-la más di, más midjór ki kel otu. Yeah. Yeah. Ma normalmenti algen ki ta da-u kes opinion li ten ki ser algen ligadu a múzika, produtor, algun kuza. Não, man, bu ta Pessoas recebe, normal- ami N ta recebe, Ma abo man, N ta pessoas recebe. normal, bo ta intende más ki es, modi ki es ta fla-u. Yeah, mas ten sempre alguém ta da-u kel, ta da-u kel feedback, alvês, bu sa ta intende? Mora mi sempre ki N tra múzika, mano, N ta recebe txeu mensagens, por exemplo, ten múzikas ki N ta recebe txeu mensagen mesmo ki alvês nem ka ta konsigi responde. Yeah. Yeah, mensagens, por exemplo. Mas também tem músicas que às vezes N ta tra, alguém ta fla-m, al- mesmo ki N ten kel feedback más txeu, mas ten sempre alguém às vezes ki ta fla-u, yo, kel-li, yeah, você entende? Yo, I think, I think ma dja bu pui kabesa na, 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 Yeah. na, dja pui bu kabesa la, bu ten ki ser abertu pa recebi kritika, Não, right? que aquele alguém só falou, alguém sempre, pronto, mim já está naquele mundo ali, Yeah. mo ki ta fladu, alguém já está na mar, bu ten ki ta nada, nka ten ki ta volta pa trás, n ten ki ta bai pa lá. Si N ben pa tras, bo nton ka da. Ma mi Exatamente. Rosta pa frenti. Rosta pa frenti. Yeah. So, ma e nu, nu bai detalhado. So, mo que é processo? Bu ta obi beat, te inspirou, ou bu ta cria letra? Mano, mi sempre, depois- mo ki N ta fla-u, dja ten, dja ten músikas, por exemplo, ki N fla, não, hoje você faz aquela música ali. Mas também já tive músicas que me ensinam no estúdio, que nem é, que- é que era dia, por exemplo, que entra para me fazer música. Já tive, para mim, tem um estúdio lá na casa. Yeah. Já tive dia, por exemplo, que eu está no estúdio, por exemplo, normal, lá, tá bom, alguns trabalhos, por sempre, é bom. Bem, a estante, tá, tá, tenta, pô, mesmo um bocadinho viciado nas cenas. De, É claro. Não tinha tudo como- alguém, aliás, se calhar, que, que teve mania com, com o produtor, né? Yeah. Às vezes tá subir lá, por exemplo, tá bem aquela cena na cabeça, ó, que estou com cena, que sentir, então começa a arranha. Yeah. Agora, E às não, vezes- não cortar o corte aqui, boa foi música. Que bonito. Não, por acaso não. Não, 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 não. Vamos lá, você que as músicas lá que te pega, mas show. Yeah. As músicas, as músicas que eu Então são mais mais tristes, inspirado, yeah. Dá chora, libera mar, dá escrevo letra. Não, por acaso não, por acaso não. A boa, a boa, a boa meio de monte, a mim te, a mim te lembra, mas manhã ela está de inspiração, a minha puta não já bel, rapaz, está de inspiração de muita forma, boa inspiração mais que te bem. Mano, mo que tá flow. A mim tá convive tchau com, com, com pessoas, tá convive tchau com amigos e não só amigas também. E a mim, por exemplo, mo que tá flow. A mim, ó, quem sei bem um co, sempre. Alguém ó, que você tá fala comigo, conta uma história, por exemplo, tá tenta pôr no lugar daquele alguém. Então, às vezes, ele aqui também aquela ideia, por exemplo. Ou aquele alguém fala um... Memoriza. Yeah. É, é que é problema para me memoriza, né? Mas não tá tenta pôr... Tipo, que é mim que se passa, você entende? Yeah. Mo que é mim que se passa, não tá tenta, você entende? Mas já tive música também que estava a falar com alguém e estava naquele que fazer também. Yeah. Yeah. Yeah, yeah. Mas e sempre, de vez em quando, mano. Então sei, às vezes a hora que me falo com alguém, você está contando se vira, ok, às vezes, sempre, mano, tá bem que a história, tá bem, é normal, tá bem. Yeah. Yeah, yeah. Buta, não tenho curiosidade ali, buta consegue falar que as três músicas de boa que mais bate, de certeza encontra alguns. Flan, Mano, música de meu que toca mais show, uh, que tá flow. De corpo e alma, não tenho certeza. Por que se de mim nunca mais. yeah, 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 Yeah. yeah, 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 yeah. Também aquela música de meu que tá falando, uh, Ya me mara, Yeah, Pedro. aquela concha, yeah, concha. já você. É que estou nem lembrando, pô, mano. Concha, concha, mano, se Yeah, yeah. lembra, man. Música de meu também que toca Então, show. Está bem na mix, Yeah, na mix na carro, yeah. Eta perce, de vez em Yeah, quando. yeah, yeah. É, também música de meu que toca tchau, mano. Não gosto de você deixar, tava amigo você Yeah, leva. yeah, Tá gritando. Yeah, meninas da yeah. eu gosto dele. A boca yeah. música lá própria no tu vive na caminho ultra. Na caminho ultra não teve aquele som lá, yeah, yeah. Com meus primos. Yeah, Você não yeah, yeah. Yeah, yeah, Música lá. Esse era um X que saía naquele tempo, lá, só música sai. Uhum. Não, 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 é E ainda veterano, é tem, veterano. tem, tem mais, tem mais, né? Tem mais. Muito tem. massa, muito massa. Vou em termos de álbum, canto que eu tenho lançado. Três álbuns. Três álbuns, um single, single só. Três, três não, é, aquele outro é EP, pá, Depois álbum fica que tá. Você entende, pá, Pronto, o álbum para mim está considerado assim, né? Mas agora se liga, alguém está falando, EP, está falando meu álbum. So, boa, boa, boa desde CD próprio já, já foi? Seria, yeah, seria fazer dois, mas aquele outro bem, aliás, três, três. Mas aquele outro quarto é, é, é EP, né, digital, né? Digital, yeah, yeah, tá põe na plataforma. Yeah, Você yeah, yeah, para fazer álbum próprio, cada para fazer CD próprio, que ele é CD de morte. Acho que alguém que só, seria também gosta de quem que se usa. Ninguém. Ninguém que se usa. Nem pendrive, que essa massa. Nem- Gosta de tudo que usa Bluetooth, eu. Gosta de Bluetooth. Yeah, gosto de tudo que usa Airdrop. Bluetooth. Não, yeah, gosto, mas mais é Bluetooth, mano. Gosto de, gosto de Bluetooth que alguém só usa. Yeah, yeah, yeah. Gosto, gosto de Bluetooth, mano. Mano, tá, chama, tem muitas pessoas que tá querer fazer música e sério, que assim, tá querer fazer música, tá querer hoje um coche de sucesso que você dom que tem, you know, que você paixão de fazer música. Quer dizer, que tá falando com alguém que quer levar como uma carreira, quer pôr seu nome ao ter com música, quer dizer, que tá falando um jovem. Mano, primeiro coisa que a gente fala é muita coragem. Muita coragem para o mundo de música. Mó que tá flow. Não tá falando meio sujo, para mim, aquilo é quem ganha pão. Aquilo é quem tá levando com o cara aqui. Se algen ben tadja-m é kapaz di N futi monti kuza. Ya, mas múzika bu ten ki ten koraji pamodi mundu di múzika é konplikadu. Gosi li, pur izénplu, bu ta faze un múzika, é normal bu txiga bu panha uma sorti, bu panha uma fama ka meste fla-u. Ma ago difísil é kontrola pa sigura ku kel fama la. Sa ntende? Bu pode txiga bu da uma si. Mas ago falta ago pa bu segura-l la, pa e ka ben pa li, pa e ka ben. Bu ntende? Pamodi mundu di múzika é konplikadu. É algen, alvês bu ta ten bu amigu ki bu ka ta sabe, ta tenta tra-u pa ladu. Ta ten algen ki bu ta konsidera komu bu algen, ta alvês ta futi-u ke é konplikadu. Mundu di múzika, aliás, bo dja sabe. Ya, ya, mundu di múzika, mundu, mundu di múzika é mundu di konplikadu. iventu, mundu Ya, di... i ten monti kuzas, ten monti kuzas. Mi dja N oji en dia dja N kustuma sta na festival, dja N sta la mesmu. Brrr, un ke N txiga N ka sta la mas, N odja otu algen. Oh. Ya, é un kuza, pur izénplu, prontu, N ka ta leba-l, é ka pamodi N sta leba-l na petu, Ou pa N skese-l, mi tanbe N ka ten amnésia inda, má N ta lenbra-l. Ya, klaru. Ya, N ta lenbra-l. Inda N ka ten amnésia pa N skese-l. Má é ka pamodi N sta leba-l na petu algu asin, má tanbe é kuza ki N ka ta skese. Ya. N ka ta skese. Mundu di múzika ten monti kuza, ten monti sénas, ten monti, é monti kuza. Alvês algen, bu ta atxa algen asin ki ta da-u forsa. Monti transu. Má ten monti kuza tanbe ki ta trokola-u, bu ta trokola kabésa, alvês é konplikadu. Oh, yeah, pamodi mundu é, é, é moda un, é moda un, sima nhos própi la na, la na Portugal ki é más txeu artista, é tipo ma un konpitison própi. Kela, ma mi N ka ta leba el asin pamo mundu di múzika mo ki N ta fla-u ka tudu algen bo ta, mi gosta di pur izénplu mi ta faze múzika algen go N ta faze-l sin pa algen gosta ya ma si algen ka kurti otu faze kurti di sel ami go kuzê ki N sta tranka-u na pé ami N ka tene ténpu própi di ba tranka-u na pé N ka tene ténpu própi di ben konpiti ku bo É txeu enerjia pa pa foka na sel, ten ki ta foka na di bo. N ta fa N ta kontinua no di dja N faze kada asin gosi kuidadu Pa N ka pega-u tanbe, pô, N ta kati-kati pa pa N bai tanbe. Até porque, até porque fama é momentâneo. É, claro, música, mundo de música, mundo de música é complicado. Bu pode ter, esse moça falou, bu, bu pode ter uma fama, conquista uma fama, gosta de uma falta, go por segura lá pa ka bem, pa, pa ka da pa lá, pa ka futi. Exato. Yeah. So, lá na Portugal, modi que é em termos de, de cachê? Di kaxê, ó ku nhos da pesoas pesoal kaxê na algun kuza e txiga da di akordu, nhos ten un kaxê fis fiksu Mano, kada ô di algen, akordu? mo ki N ta fla-u, kada algen ten si kaxê, né? Kada algen ten si kaxê, kada artista ten si kaxê y prontu, mo ki N ta fla-u. Mi N ten nha kaxê, né? Si djo kre pa N ba kanta na un kou, N ta da-u kaxê, bu ka kre, nu ta arma futi-futi Poi a mão ki ta da, ma tanbe si ata ben ka seta tanbe pa pa mai tanbe tipo pa tanbe ka ta da. Ma mi kel ti un ti un linha sertu linha tanbe Ka ta da pa ka ta da. negósiu. Saku di arroz na kantu kasa ka ta falta. So, mi, gentis, gentis ta, e prom- promotores di eventus na Portugal ta pidi apoiu txeu pa nhos ba kanta pa apoiu kel Ah, ya, por, não, não, nem, por acaso, horas ki kontise alguns cenas, né, ki, alguns Kuzas asin, pur izénplu, di kes pesoas ki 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 prisiza, né? Ta konvida mi, pur akazu kel-la, kel-la N ka sabe, N djobe el kómu ke N ta si N faze-l, N ta faze-l pa pa djuda. N ka ta ben faze-l, pur izénplu, pa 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 N tra nha bokadu o algu du tipu. Ya, ya, Kel-la ten ki kes sa apoiu ya, ki ya, ten ki ta ya, dadu, right? ya, ya. Ki ten ki ta dadu. Foi abensuadu kel bu don la, algen si for ba da-bu un apoiu ta bai. Klaru. Ya, i nu fala na kel show ki sa ta ba kontise na Morna, la na Gato. N staba la simana ki pasa, so ta djugaba bilhar la. Pur akazu, nha kustuma toka la, nha kustuma tokaba la. N ka ta lenbra di ben ben na ki anu. É na Morna, Morna é ka di Gato. Nau, N sta wrong, N sta wrong, N sta wrong. É la na Morna, ta bai kontise. E pa, pa tu, é pa undi? Pa djobe pa li ô pa la, pa li. Kel é u kanbra la. Ya, ya pessoal, N ta aproveta pa konvida es tudu pamodi i. Sabe, kel-la é dispidida di mi li na Mérka. Nton, purtantu, N ta konvida-s es tudu, tudu ken ki sa ta odja-m i tudu ken ki ta ben odja-m, pamodi óki N sai di li, N sa ben partilha live tanbe. Ya, ya, ya. I nu ta sta na Black and White YouTube channel. Ya, ya. É show, é dispidida, é tipu dispidida ki nu sa ta faze la na, la na Morna. É dentro di Bedford. Tudu algen sta konvidadu. Tene Party bus ou mo ki nhos ta fla li na Merka. Party bus eh, ta sai di, di, di Brockton e tambe eh, E ten bebida inkluídu já, di óki ta ben di la, inkluídu, é 60 euro, 60 dólar. Euro, 60 dólar. Yeah, yeah. É 60 dólar, quem, tudo quem que ta ben di la, es ta, e ten bebida e bilhete inkluídu, e ben e bai. E també, e ten di Fall River també, Fall River, Fall River. Mais outro party bus, só para Fall River? Yeah, yeah. Só dois party bus? Yeah, yeah. Então, uh, então convida tudo alguém para bai para nada divirte, sabe? Tu para bai para nada fazer coisa, para não fazer uma despedida que é normal. Exatamente, família. Sima ki nhos obi, es ten party bus ta sair di Fall River, es ten party bus ta sair di Brockton. Então, quem que pes contacta pa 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 party bus hoje está sold out? Não, por acaso este contacto aberto ou Chico Montano. Ok. Yeah. Ok, então nhos sabe, nhos contacta rapaz, nhos pai, nhos vai para aquele show na morna, despedida de Will Semedo, tá sa aberto lá, tá sa mano Picos lá. Tudo alguém, tudo alguém. Não, tudo, minha brother também. É, é, é aquele semana ali? Yeah, sábado, sábado. Ok, sábado. Sábado. Ah. Sábado não, depois de manhã. Depois de manhã, yeah, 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 chega já, já, yeah, longe. Exatamente. Will que famílias na casa, alguma coisa antes. Ngacha mesmo fazer apanhar fixe na tua parte. Exato. O yeah, que yeah. fazer penso, continua sempre tá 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 foca também Yeah. e continua tá seguindo sempre tendo aquele power para montar esse bicho força de de ministro, aquilo que tem coragem para continuar na música. E que terão coragem para fazer, para falar assim, não, tem que ter capricha para mim curte, senão para ver um falando, yeah, qualquer música lá que Você é um fã, você é um fã artista canada? Esse irmão planta, açúcar carrega. Você é um fã artista canada, você é um fã artista canada. Yeah. Meninas na casa, nós fica fixe, ndachi, mano. Eu estava na Black and White YouTube channel, nós subscreve no nosso canal do YouTube, nos junto família, Will Semedo, na Black and White Podcast, diretamente de Portugal, mais concretamente na que zona na Portugal? Massamá, Lisboa. Massamá? Yeah, yeah. Porra, nome tem, tem tudo, maneiro. Massamá. Sintra, como sabe de Lisboa. Li exatamente, exatamente. Yeah. Obrigado quem que assistiu na live, foi um excelente podcast. Quem aqui que apanhou, que entra gosta na live, nós vai dar para trás um tonho, espera, tem quem upload ele no YouTube, nós vai check, que não esqueça de subscreve no YouTube de Black and White, ok? Família na Portugal, não subscreve no YouTube Black and White, vamos junto. Bye. Jó.